Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 November nihnih zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu mipi hna ralphaw ah an i tuah ruangah kap ngam loin hnu ah a pilmi PDF chungin chungtel pakhat a nunnak a liam. Mudung ah bom a puak i mino pakhat cu hliamhma fak a tuar. Ayawati ah tilawng a fami le a nganmi hna cu rong dang cio in sii an thuhter hna. Kampoh palik sakhan in palik pakhat nih nungak aa zampi timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. Mipi hna ralphaw ah an i tuah ruangah kap ngam loin hnu ah a pilmi PDF phu hna chungin chungtel pakhat cu a nunnak a liam timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. Magway ramṭhen Myan peng chung khuate pakhat ah ralzam khuami hna cu ralphaw ah an tuah hna i a hlankan in an hngah hna caah PDF chungtel pakhat a nunnak a liam. Ralkap pahnih hliamhma an tuar tiah Germany Blood Guerrilla Army in thawng theih a si. October ni 31 zing suimilam 10 hrawng ah Impin in a chuakmi sac ralkap thazaang 40 hrawng a simi rallam sialnak cu khuachung an luh lai caah khuapawng ah a ummi ralzam hna a himnak hmun ah hruai ding in mipi vengtu ralkap hna cu an kal lio caan ah sac ralkap nih a hlankan in an hngah hna i an rak kah hna hi a si tiah an chim. ZBGA phu ralkap pakhat nih kanmah cu tlang in kan ṭum. Cu lio ah mipi pakhat nih mahka hin sac ralkap an um, rak ra hlah u tiah a au ruangah hnu ah kan pil ṭhan. Kanmah hna cu mipi an um caah kap ngam loin hnu ah kan kir hi a si tiah a chim. Mah kahdohnak ruangah cun ralkap block timi cu hmunri ah a nunnak a liam i a ruak cu khuachung i inn pakhat ah mei in an khangh chih. Cu hnu ah a dang ralkap pahnih cu hliamhma an tuar i meithal pahnih cu kan sung tiah a chim. Mah sac rallam sialnak nih cun khuami minung panga hna cu ralphaw ah an i ser hna i Yisacu peng Sindaka khua ah an lut. An tlaihmi hna khuami hna zong atu tiang an thlah rih hna lo. Ralrawl ah an tarmi hna chungah cun a kut le a ke khatlei ah hliam a tuarmi minung pakhat aa tel zong theih a si. Hawikom phu fonh phu li a simi hna Kulam pakhat, Royal Pakhuku Underground, Nginawng Tungphaw mipi vengtu ralkap phu le Germany Black Guerrilla Army in ralkap pariat le mipi hna ralphaw ah aa hmanmi sac rallam sialnak a tuahmi hna kar kahdohnak a si tiah theih a si. Mudung ah bom a puak i mino pakhat cu hliamhma fak a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. November nikhat zing suimilam 7 hrawng ah Mun ramkulh Mudung peng Kwata khua Mawlamyine Tamphiu Zayat motor lamkam i a ummi nu hna kutzung thiamnak lei cawnnak hmunhma pawng ah bom cu a puak i mino pakhat hliamhma fak a tuar tiah thawng theih a si. Sac kuttang Telegram account nih cun bom a puak i a thimi cu Cawngingchian timi Mawlamyine i a ummi a si. Bom a tarh lio caan ah bom a puak i a thi tiah an ṭial nain a hnu bik thawng fehternak an ngeihmi thawngthanh ning ahcun a thi lo tiah theih a si ṭhan. Cu pinah bom a puak i hliamhma a tuarmi a pawngkam ahcun rammi sinak pakhat, Glock pistol pakhat, 9mm kuan 67, kuan bawm pahnih, bom lungkhat, kutser bom pakhat kan lak khawh tiah an chim theih a si. Kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih hriamngan an kah caah mipi cheukhat hna cu hliamhma an tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Kaya ramkulh Luaikaw peng chung Luailin le khuapi Limphungci khua le Wampang khua chung ah sac ralkap hna nih kahdohnak a chuak lo nain hriamngan kahthlorh in an kah caah mipi cheukhat cu hliamhma an tuar pinah inn le lo cheukhat zong an rawk tiah thawng theih a si. November nikhat zinglei ah Luaikaw chaklei sakhan in hriamngan lungnganak tlawm lo khuachung lei ah an kah caah hliam a tuarmi hna an um nain minung pazeizat nih dah hliam an tuar timi cu thawngfiang theih a si lo tiah KNDF chungtel pakhat nih a chim. Shuibu lei ah hriamngan zanfatin ti tluk in an kah lengmang caah tualchungmi hna cu khuachung ah um ngam loin an um hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Shuibu peng chung khua hna ah sac ralkap nih zan fatin ti ngalcha in hriamngan kahthlorh in an kah caah tualchung mipi hna cu khuachung ah um ngam loin zan fatin ti tluk in ramtang ah an zaam hna tiah theih a si. November nikhat chun zongah Shibu peng Hingtaci khua in sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna i fonh in 80mm hriamngan an kah caah Watlep peng Ṭhungbu kung khua lei ah a tla i caw pali hriamngan kuan nih a khen hna. Caw pakhat cu a ril zong a leng ah a chuak dih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Uknak an lak hnu ah sac ralkap nih Shibu peng Makhoh khua, Kalemah khua le Hingtaci khua hna cu an tlaihhip pinah Pyusawṭhi tam deuh an umnak hmun khua a si tiah theih a si. Mahka khua hna ahcun nifatin ti tluk in hriamngan cu kahdohnak a chuak lo nain tlerhkhawnnak ah an kah tiah theih a si chep. A luancia October ni 16 zongah sac ralkap le Pyusawṭhi phu hna nih Watlep peng Titseih khua le Kuci khua khuami hna inn le lo i a ummi thil mansung thilri hna cu an i lak pinah inn le lo 30 renglo zong an khanghpiak hna tiah thawng theih a si. Sapaw khuami mino hna ruahnak petu a simi Ku Pu Pha Sai Mu cu CDF Lautu nih an tlaih i an thah. A ruak cu a ruak cu Bawinu tiva ah an thlak tiah Mara MATC phu nih a chim timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Sapaw khua Sapaw khuami Mara mino hna ruahnak a petu Ku Pu Pha Sai Mu cu CDF Lautu hna nih an tlaih i an thah. A ruak cu Bawinu tiva chungah an hlonh tiah MATC phu chungtel pakhat nih Chin World Media ah a chim. Sapaw khua Mara mino hna ruahnak petu a simi Ku Pu Pha Saih Mu cu October ni kua biakinn pumhnak in inn lei a ṭin pa ah CDF Lautu hna nih an tlaih hi a si. November nikhat zanlei ah Bawinu tiva chungah a ruak cu hmuh a si tiah MATC chungtel pakhat nih a chim. Tlaih le thah a tongmi Ku Phu Pa Saimu cu Mara miphun Sapaw khua i mino hna ruahnak a petu a si. MATC, MDF hna he pehtlaihnak zeihmanh a nei lo. Thawngpetu dalan zong a si lo tiah an chim chep. A ruak cu hmuh a si ṭhan tik caan ah a takpum dihlak ah hin tukvelhnak hma pawl an um tiah theih a si. Cu pinah a ha pahnih lawng zong a tang tiah an chim chep. Chin ramkulh Sapaw khua cu Mara miphun le Lautu miphun hna karlak entainak a chuahnak hmunhma a si i tualchung mipi tam deuh hna cu Lautu miphun hna an si tiah theih a si. Ayawati ah tilawng a fami le a nganmi hna cu rongdang cio in sii nan thuh lai tiah an ti hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawati ramṭhen chung ah a ummi tilawng a fami le a nganmi hna cu rongdang cio in si thuh ding ah sac nih a fial hna kong theih a si. Hmunhma huap in tilawng pawl si a thuhter hna hi a si i Pantano ah a hring, Maupin ah a eng le Ceihlet ah vandum rong hna tiin an thuhter hna hi a si. ARD ramṭhen cheukhat hna zongah tu bantukin sac nih an fial hna. Sac ralkap pawl nih tlanglei le tilei in PDF an kawl hna zong an chim theih a si. Atu bantukin sii an thuhter hna nak hi sac nih phaisa hawl ol deuh ding in lam an suaisammi a si men lai tiah an zumh kong zong theih a si fawn. Kampauh palik sakhan in palik pakhat nih nungak aa zampi timi thawngtlang tar ka chim lai. Taningtari ramṭhen Kampauh sakhan in nungak pakhat cu palik online nih aa zampi i a zampimi nungak nu nih sakhan phone a chawnh hna hnu ah palik online cu an tlaih ṭhan tiah theih a si. A zampimi nu hi kum 16 mah Mumu a si i zarhkhat a rauh hnu ah a zampitu pa cu an tlaih ṭhan tiah theih a si. A zampimi nungak nih cun a nu cu a chawnh i a umnak hmun a chimh hnu ah palik pawl nih an va tlaih hi a si. A zampitu pa hi nupi ngeisa palik pakhat zong a si tiah theih a si. A nang pa ah a thimi hna ngaihchiatpinak philhlonak ah tiin Phakan ah duhlonak langhternak an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. Kachin ramkulh Phakan peng Anangpa hmunhma ah a nunnak a liammi hna caah ngaihchiat hrawmpinak philhlonak ah tiin nihin November nihnih zinglei ah sac duhlonak langhternak lamzawhnak an ngei tiah thawng theih a si. Mah duhlonak langhternak ahcun Phakam hmawhleh tapaih phu hna nih an ṭhithruai hna. A hlumi nih hlut, a bawmmi nih bawmh, kan tei hrimhrim lai. A nampa caah ngaihchiatnak cu dothlennak thazaang caah i lak hna usih. Sac ralkap uknak tla seh Phakan miphun hna nih timi catar pawl i tlaih in lamzawhnak an tuah hi a si tiah theih a si. Awngpan ah aho si theih lomi ruak pakhat an hmuh i an chekhlat tikah COVID-19 zawtnak hmuh a si timi thawngtlang tar ka chim lai. Kalaw peng Awngpang khua Pitaya dawr in Luaime kalnak lam pawng ah November nikhat zan suimilam 7 hrawng ah aho si theih lomi ruak pakhat hmuh a si kong theih a si. An hmuhmi ruak cu Awngpan mizaw bawmchantu phu hna nih Awngpan sii-inn ah an kalpi hnu ah chekhlatnak an tuah i COVID-19 zawtnak an hmuh kong theih a si. A thimi cu pa a si. Chekhlatnak an tuah tikah COVID zawtnak hrik an hmu i a rannak bik in thlan ah an vui colh tiah theih a si. A thimi cu aho a si ti cu theihfian a si lo tiah thawnglaknak pakhat nih a chim. Mah a thimi a ruak cu Awngpan mizaw bawmchantu phu hna ṭhiamṭhiam nih Mingku thlan ah an kalpi i an vui tiah theih a si. Ṭawngci peng khuabawi inn cu hramhram in luhhnawh a tong timi thawngtlang ta ka chim lai. Ṭawngci khua Tittaw sang i a ummi sac nih an khinhmi peng khuabawi U Aung Swe Min a inn cu November nikhat zan ah nam i ken in luhhnawhnak a tong tiah thawng theih a si. Tittaw sang peng khuabawi a inn ah aho si theih lomi minung pakhat a inn chungah a luh hnu ah a inn i an umpimi cu nam in a sawh i phaisa 50,000 hrawng zong aa lak tiah theih a si. A sawhmi cu hliamhma fak cu a tuar lo. An i umpimi nih cun a hmuh caah phone ka chawnh lai tiah a ti i phone chawn hlah tiah a tinak ah nam in a sawh hi a si. Phaisa 50,000 hrawng zong aa kalpi tiah thawnglaknak pakhat nih cun a chim. Sac ralkap nih uknak a lak hnu in Ṭawngci khua ah thil firnak le thil laknak hna hi a karh i atu bantuk in peng khuabawi inn ah luhhnawhnak le thil laknak hi a voikhatnak bik thil cang a si tiah theih a si fawn. Tantwe Ṭawngkoh kar sac rallam sialnak cu AA nih bomb an puah hnawh hna i minung 13 renglo an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Tantwe peng le Ṭawngkoh peng karlak ah a ummi Tekkepin khua pawng Tantwe Yangkung motor lam ah sac ralkap 30 hrawng a simi Ṭawngkoh in a chuakmi rallam sialnak pakhat cu November nikhat zinglei ah AA nih bomb in an puahhnawh hna i sac le ralkap 13 hrawng an nunnak a liam tiah thawnglaknak nih Western News ah a chim. Mah bomb puahhnawhnak ruang ahcun a pawngkam i a ummi tualchung mipi cheukhat hna cu a himnak hmun ah an zaam hna i sac ralkap hna zong nih tualchung i a ummi hna cu an tlaih hna i chekhlatnak an tuah hna kong min langhter a duh lomi tualchungmi pakhat nih a chim. Tekkeping khua le Kyakaba khuami hna cu an tlaih hna. Minung pazeizat an tlaih hna cu theih a si lo. Kanmah zong kan zaam. Cun sac ralkap nih hriamngan in kahthlorh in an kah. Hliam a tuarmi cu an um lo tiah an chim theih a si. Mawngtaw ah sac mawtaw cu bomb puahhnawh a tong i minung pathum an thi. Palawa ah sac ralkap le AA kar kahdohnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Mawngtaw peng chaklei ah sac mawtaw pakhat cu bomb puahhnawh a tong i Palawa peng zong ah sac ralkap le AA karlak ah kahdohnak a chuak tiah AA nih an chim theih a si. November nihnih zinglei suimilam 9 hrawng ah Mawngtaw peng chaklei Cuaiteping khua pawng ah sac mawtaw pakhat cu AA nih bomb in an puahhnawh i sac lei a thi le aa hliammi an um tiah AA chimnak nawl a ngeitu Khaing Tu Kha nih a chim. Nihin zinglei ah Cuaiteppi khuapawng ah sac mawtaw pakhat cu bomb kan puahhnawh. Sac lei aa hliammi le a thimi an um. Minung pazeizat an si cu kan sinah thawng a phan rih lo. Cun tuzing ṭhiamṭhiam ah Palawa peng Mitwa khua lei ah kanmah le sac ralkap hna kar ah kahdohnak a chuak. Mah kahdohnak ahcun sac lei a thimi zong an um tiah a chim. Mah bomb an puahhnawhmi sac mawtaw cu Mawngtaw peng chaklei Cuaiteping khua lei ah din-ei chanh dingin a kalmi mawtaw pakhat a si i AA nih lamtan ah bomb in an puahhnawh caah mah mawtaw cu lampawng ah a taang i sac lei ralkap minung pathum an thih kong min langhter a duh lomi tualchung mi pakhat nih a chim. Cu pinah a luancia November thla nikhat ah AA thawngthanhnak ning ahcun October ni 26 in October ni 31 tiang niruk chung Rakhine ramkulh chung sac ralkap le AA kar kahdohnak ah sac lei minung 23 an thi i minung 26 nak tlawm lo hliamhma an tuar tiah an thanh theih a si. Delhi khua ah kum upa a simi Chin miphun nu pakhat a tlau timi thawngtlang tar ka chim lai. India ram Delhi khua ah a ummi Pi Dim Zavung kum 72 cu October ni 31 zing suimilam 11 ah atu le pawl sianginn ah a thlah hna hnu ah inn ah kir ti loin a tlau hi a si tiah thawng theih a si. Cucaah chungkhar hna nih chun suimilam 12 ah inn pawngkam ah an kawl nain an hmu lo. Zomi phu hna sinah bawmh hal in an kawl i an hmuh lo caah Chin phu vialte hna sinah bawmhhalnak an tuah ṭhan i zahan November nikhat ah sii-inn le palik sakhan hna hmunkip ah an kawl nain an hmu lo. Delhi khuachung zongah mitlau kawlnak thanhnak ca chungah langhter in an kawl lio a si. Pi Dim Zavung cu zunthlum thikai a neimi a si i November nihnih tiangah an hmu rih lo tiah thawng theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.